Kiyiolo ajo nkuti saai ake naang'or pee kitumoki naa atabaiki Chambai, kipuo ainoi, yani kucheza na shingo, kucheza kimasai, launching osinkolioitin ng'ejuko le Kamrat Masai, Mtoto wa Mama. Ore etiu nejia naa keetae naake oshi sininye te pooki ang oltung'ani oba anaa oloitasheki. Ore tele kekun nekiata oltung'ani ojoki iyiok karibu, karibu oleng amu mee nanu naa najo kake etii oltung'ani ojo. Kake ore eton eitu ejo, king'as naa aikilikuan ninye tenaa keyiolo ninye ainoya anaa Kamrat tenaa keranyisho sininye anaa Kamrat, tenaa kolmurrani anaa Kamrat, nchoo eliki iyiok naa abaiki ine. Yes, karibu. Ekiji ng'ae? Milton Lemayian. Kiyiolo pii ajo itii ena ele turrur le Kamrat. Ira ng'ae tele turrur le Kamrat? Ira team manager. Ore team manager naa ninye doi oitasheki ena group pookin e Kamrat. Amaa tele kekun kayieu nikiata atejo irmaasai egira aitadamu enkolong naa Amaa indim ataranya enkini anaa Kamrat? Haya, twende kazi. Ah, sasa hiyo hiyo utamu ni ya kesho, si ya leo. Hiyo utamu ni ya kesho, si ya leo. Ore nejia ening ajo irmaasani pii. Milton, ng'ae ejo irmaasai orkikuoi naa ng'ae? So, ore teyie nemeeta orkusi tofauti orkikuoi. Etejo Milton taa team leader le Kamrat Masai Group nejito naa ninye meetae tofauti oruusuushi orkikuoi. Kanyoo ejo irmaasai ormoruo ojo enkitok? Amu ore enkitok natii ormoruo neji enkolea. Ormoruo ojo enkitok. Icon comedy. Orkekun le taisere kigirai ajoki special welcome to Kamrat Masai launching. Toning'o ena special welcome. Highly welcome in both house. Karibu.